favor without limits. Gian Films, Good News Films, double favor without limits. Simbabukuwa icho wabubikije Simbabukuwa icho wabubikije Ubikije neza uyiguhana inyungu nabi uyiguhana inyungu. Kati, ako n'agakika kugiye mu mushatsi. Mbabaje. Urabaye? Sorry. Byagendeye gute ngo wimvire kunzanira amashurwe kandi wubatse? Tati, biroroshe cyane kunezereza umuntu usanzwe uzi. Twarabanye mu rukundo. Allo? Diva. Kingi wawe akoze amahano. Uratse ibintu barimo n'umu ex wiwe. Umu ex nde ari kumwe na Tati. Ubuzo ba ex bangahe? Kandi ni waba wibuka neza. Umunsi wa mbere tubonana nakuzaniye amashurwe. Wibaza ko ari kubera iki? Nuko nari maze kumenya neza yuko gift amashurwe ari bimwe mu bintu usanzwe ukunda cyane. Ko rero nibisanzwe. Hanyuma icyatumye niyumvira kukuzanira amashurwe cyangwa ino mpano kwari kugira ngo ndagushimire. Tati, ndagushimira cyane by'imva mutima. Igikorwa wakoze ni igikorwa cy'ubuhizi kitoshobora benshi. Biratangaje umuntu yemera kwiyanga kugira ngo akingire ubundi. Igikorwa wakoze wariyanse kugira ngo jeho sindahasiga ubuzima. Thank you so much. Imana ibiguhezagirire. Kuvyukuri nkiyaba nk'iyisi yose yari kwanje sino kugabiye igihugu ahubwo no kugabiye kontina ukayigaba ukayiganza. King,
reka kuntwenza ndagusabye utuma nibuka byinshi ariko nyine nta kundi. Diva yacu ubuvugira umugabo kuba ndabikubwiye nuko ndagukunda ndiko ndabona ko urugo rwa rugero rusambuka ubunyene. Ahubwo reka gukomeza kuvugira umugabo wawe umwizera cyane kuko ibintu harimwo King bigaragaje neza ko King ari ndyarya. Umugabo ni umwana w'uwundi kandi ikindi nacyo womenya aho kaciye ntihacu urwaho. Ahubwo ngoma ndakurungikira amafoto n'amavideo kugira ngo nawe wibonere ukuri urabe ko hari cyo ushobora gukiza. Ariko n'ubundi ndabona ko urugo rwawe rwamaze gusambuka. Turi ku kigabiro Diva, jengire ndakurungikira amafoto n'amavideo amuhitamwo nayawe. Okay. Tati, hamwe no kugushimira hari ikintu nashaka ko tuvugana. Je nawe turafise situation duhuza. Wewe nk'umwana akuze atabona umuvyeyi se wiwe, nanje nk'umwana akuze yaratawe. Ubwo buribwe bwo kutaba mu muryango je nawe turabutahura 100%. Kandi ntitworeka kubutahura kuko ico gikombe twese twakinywereyeko. Tati, hari umwana yipfuza ubufasha bwacu. Hari umwana ariko ararondera umuvyeyi yakuze nawe atazi se wiwe. Kandi nibaza yuko utomwirengagiza umwana nk'uyu. Nibaza yuko ukwiye kumugirira impuhwe. King, ico uvuze nico. Isi hari igihe twigisha kugira ngo natwe tuzogende kwigisha abandi bigishwa. Vy'ukuri sinoreka kumwumvira impuhwe. Très bien. Mbaye ndagushimira. Tati, uwo mwana afise uburibwe nk'ubwo je nawe twigeze kugira. Kandi ku makuru mfise avuga yuko uwo mwana ari uwa Gwasibo Patrick, your father. King, ntibishoboka. Tati, jewe nawe kuvyemeza canke kubihakana mu gihe ataco dufise dushingiyeko, nibaza yuko itotubera solution. Ahubwo ndagusaba ikintu kimwe. Ndazi neza yuko papa we muganira, right? Ugerageze ukimuganirizeko turonka amakuru yuzuye kubijanye n'uno mwana. Kandi si ivyo gusa, mbere wanashaka bisaba kukomeza umutima kuko vya mbere vyo vyari na bito. Tati, fasha gukora amatohoza kuri kino kintu. Rero ndashaka kugerageza mu bwenge bwawe bwose bushoboka umusokoroze, umubaze, umenye iki kintu ko ari cyo nuko atari cyo. Hanyuma namara kukubwira akakubwira ukuri, uzoheza undondere twicarane tuganire.
hari icyo nshaka kukubwira. Binavanye nuko mfise umwanya muto, urihangana ndagusiga hano. Sigara uraryoherwa. Jewe reka mbandanye. Ariko icyo ndagusabye, ugishire ku muzirikanye kandi ugikorereko. Have a good day. Tati, umuntu yaguhe bino bintu arihe? Diva, mu bintu nanka mu buzima bwanje kimwe n'akagaye, jewe hakubimbwa no bimva. Kubaze uku niko ndamutse jewe canke baje ko ndi umwana wawe? Mama, amakuru y'umwana wa Queen jewe ranteye ubwoba. Narahangayitse mu mutima ku buryo nahise nigira inama yo gutangura urugamba. Natangwe kurwana kandi nzoruhuka, ariko mbonye ndarutsinze. Aka kanya tuvugana nari kwa Tati, twariko turaganira. Sa upfuye kwa Tati exe wawe uracahonyeza ikirenge, ariko mana abana bo mwabaye gute? Ubu nawe watewe niki? Tati uracari nyuma ya Tati? Ako kanyene kujyana mu exe wawe umurondera kwiki? Ugomba konona urugo wewe. Niba vy'ukuri wanka kagaye, niki kikubuza kurinda uwo mugayo? Erega hari igihe umuntu agaho yigayishije. Hama ko wiyubaha hakubimbwa wo bimva. Kwicarana n'umugabo wanje mu kabare muhana amashugwe wabikoreye iki? Tati kuburi exe w'umugabo wanje ntibikuburenganzira bwo umwishirako canke niba wibaza kazombe bakakugarukira wibagire. Diva, ko wahora usa n'umuntu adapfa guhubuka, wabaye iki? Yes, sinahora mpubuka, ariko ku mugabo wanje Tati namenyo no yakurayo. Ushaka guhangana na Tati?
mama ndazi ko tati ari umu ex ariko kutaganira umwanya umwe biragoye bivanye nuko yamaze kuba inshuti kandi nta kindi turi bukore. inshuti akabi gatwengwa nka keza kweri abaciye uwo mugani ntibabeshe inshuti nyabaki ndakubwire gakingi umwambiro muke ututuzirobere nini iba uri kurita bitoya byo gusenyura ukicuza reka rero gukoza akatoki mu ziko hewe rega wosha tati n'urwego ntapfa uwo bahanganye sinohangana nawe mba ndagukosoye ariko kubwo kubaha umugabo wawe reka ngende sino nagukorera akantu kamwe utazopfa wibagiye. Sina wewe utijana twumiza yangana mwiza icubona ceje amasura kizigama mu mutima iyorere yewe kana kamama iyorere mama we utambuke neza utanyerera amata wanyoye nagaseseke inkaya yakamwe yorira babara mure divawat mure havuga ubezwe aha ndumiwe pole sana kingi nyene amplis kumwegise wiwe Diva nibutse ingene wahayagiza ubutwari bwa Kingi sinarinzi ko yoshobora kubabaza umutima wawe bigeze hino hose ariko ndumiwe cyane gusa nanje hari umuntu nayindindiriye reka mbanze ndamwandikire message ndamubwire ko ngiye hama mpeze ndaguherekeze basi mugenzi ibi bibaye sinari ndabyiteze na gatoya ariko singiye kwemera ko urugo rwanje rusambuka mbona Ngiyumva basa marira kubona amakuru kibibagira ningoga Gwasibo Patrick si wa wundi nyene cagena agomba gutwara tati mwari ko muranyagira ngo urumva ngo ntibishoboka ngo Gwasibo Patrick ngo yateye inda Queen mama uriya mwana wa Queen avukana na tati ahubwo ngira waravyibagiye none ubucuti bwo buragute Queen sema kuzine umwana wiwe urumva ni nkari umwana wanje kandi urabona ko na Queen bimukejeje hano yo reka vya bintu nivyo ndavyibutse imvira hageze yaho umwana we wagwarana bakaja muri koma umva ko ari ibintu byibara ivyo byose ni kubera iki ni kubera igihe cyose apambana ari umwe adafise umuntu amutabara adafise umuntu amufasha kandi afise umugabo
please se wa tati arafise amafaranga. Urazi ikintu ndiko ndakora n'igituma ndiko ndarondera tati hasi hejuru, nifuze ko tati amenya ujya mwana, akamenya uko afise umuvukanyi, hanyuma agerageze uburyo bwose ashobora gukonvenka se wiwe atangure gufasha Queen n'umwana wiwe, kandi umwana nawe amenye ko afise umuryango, amenye ko afise abo bavukana, amenye ko afise se. Sinivyo gusa, igikorwa canje kiracari kirekire. Ndasenga Imana ngo intabari mfashe byose bigende neza. King mwananje, ubu niho nkigutahura pe, ubwenge bw'umutamakazi bwari bwanyitse. Yo hewe, ibintu rero bigendemo neza kandi Imana izokuja imbere, kuko ni n'urugamba rutoroshe kandi ndazi Imana izokugirira neza, tuzona gusengera. Bega nyene ujya muzije ko nacinja kwita kuri Queen, umwana we yavuye ahembuka gute, byagenze gute? Oui, chérie, ugeze. Okay, gerageza unyaruke. Ego, twe bahejeje kudufata amaraso. Sawa, katira kwako kabarabara kamanuka. Merci. Naho nyene. Murabona ko Queen yaciye agira ikibazo akaja en 5 sivyo? Reka rero jenze kumukurikira ivi. Uzuraraba umwana, muraza murambarira sivyo? Kuze je ni kuri nababaye cyane, urushinge kwambagaje n'ubu numva nkibabara. Ive, ivyo nibisanzwe. Igikuru nuko ico turondera twakironka. Sheri, Imana ishimwe kushitse. Reka niba gufata amaraso twe bahejeje. Uko niko byagenze. Imana ishimwe yuko abantu twese twari hajya, umwe wese yitanze kugira ngo bishobore kugenda neza. Nukuri mwarakoze. Erigyo tutaza guseruka ibara ryari kugwa. Ntubone ko Queen atarafise gitabara. Ewe, amaraso havuye aboneka. Yo, numva ni nayo mpamvu umwana wa Queen havuye arokoka. Ahubwo reka ntahe. Urazi yuko Diva ntigeze ndamubwira na kimwe, kuko nanse ko bimuhungabanya hakiri kare. Rero usigara amahoro. Genda naho tutakuzimanya, kandi wewe wama ungirike akantu wewe. Umunda mukirize tiyambu. Yangana mwiza, ichubone
ukoresheje amasura kizigama mu mutima iyorere yewe kana kamama iyorere mama we. Don't touch me. Usokumola. GM Films, Cornell Films, double favor without limits. GN Films, Good News Films, Double Favor Without Limits.